nogo nogo kaui kok pilaikha Tipra Motha ni adongrok. O choba ani choba, nini choba eba Tiprasarokni choba hinwi. Choya kwrwi nai tongdi Jatini Khorang. Media takhukno tini chini Koikhang Atri Julaibari under ni Chirimo Koikhang village o chwng door to door campaign kha. Oro phai manjakha chini central ni TWF ni GS borom gwnangjwk Energy Baby. Hingke tongo chini loge o takhuk Punilal Tripura, bo Korbo Political District YTF ni President. Teibo tongo borom gwnang chini Julaibari Atri ni observer borom gwnang Piyush Kanti Tripura. Teibo chini block president rok phainani kok, unfortunately borok phaimaliya. Motamuti je door to door campaign o chwng success, kaham no chwng response mankha. Ang obono sana naio, chwng miya Julaibari o door to bike rally khaimani bisingtwi kwbangma chini kubun dophani borok rokni chini oro message phaikha, call phaikha, borok tabuk tongliya hinwi sao. O sorkarno utkhak khainani bagwi borok TCF o phainai, borok ekdom spontaneously borok chwng bai phai join khai phainai, ebong chwng obono chini Julaibari ni phan khlainai. Hambai, chini takhuk media sono, chwng tini 38 Julaibari ni under je Koikhang hwnmani, ei para o chwng motamuti chini door to door chwng campaign khlailai ha. Aro bisi kwrwi ha, guri khai aro koyekta para tongkho. Aro koyekta para bo salsa, aro salsa se guri halai painai. Tini jora twi chwng tini salsa je guri mani je hwnmani bisingtwi nai ha chwng onek borokni nogo no habwi nailai ha. Onek no chwng phan bo mankha, bisas bo mankha, tama hinmalai onek borok no sai hoha je chwng Tipra Mothano no support khlaio, chwng nongni logi o thangwi maya, himwi maya, himtani thangtani chubai maya phuko. Chwng chini bwkha bai chwng chubai tongo, chwng phan rwnai bwskango bo, chwng nongno logi rwnai, chwng nongno sohojogita rwnai, arai hinwi sai ho bong kisa sri. Aswkno.